Kanns starten Eric. Äh, 150. Yes. Ohne Teams, Items Standard, Computer ohne Com, alle Fahrzeuge, 12 Rennen. Jo. Okay. 12 Rennen? Oder mal soss 4. Mal 4. Kanns 12 man? Jo, ech kann et astellen. Lol. Ech weess et net. Also ech kann 4, 6, 8, 12. Soss maache mer 4, dat maache mer Pausen dertëscht, wa mer am Disconnect een hu, mir kann notjoinen oder sou. Ja, well soss gëtt ëmmer ja Stress. Ja, okay. Bon, da wäert ech elo starten. Kanns starten. Okay. Good luck, have fun. Not with this game. Standard, Standard, Standard alt, ah, okay. So. Iergend ee Wonsch. Ähm, just keen äh, Babypark. Drachenmauer oder sou eppes. Oh, nee. Ja, nee, das, oh Gott, nee. Ex Also man, Excite, manner Gravitéit. Excitebike. Ech Excitebike. huelen einfach eng Pool Map, nämmen ech. Ech géif Marius Pistol, ass dat okay? Jo. Ja, wat du wëlls, Ja. déi si sou ëmmer verschidden. Was? Nee. Dat ass kee gemeinsamen Nenner do rauszefannen. Hey. Hey. Let's go. Hey. Wat sech e fette Léisse gefrot an just geil elo because it makes sense. Gutt. It's my Nationalsport is back. Ja. Ech däerf direkt als éischt. Wa mir iwwerhaapt hatt starten däerfen, ech weess et net. Ja, ech si jo war. Ech si schwätze jo scho. Ech si Rosa Ingi. Ech si Morten. Morten. Wat bist du? Morten. Morten. Daniel? Wario. Wario um Bike, dat ass nach en aner Wario. Ja. Was sinn Ass de Gold wien ass de Peach jo. Oh déi Wario probéiert mech ofzeschéissen. Oh Gott. Ey. Ech si 6. Si hunn Top 2 dobäi. Ja. Alter! Si Top 4, Top 5 do oder? Ech hunn schon. Dat ka gutt sinn. Ech hoffen ech hat e Buch. Geet dat? Ja dat geet. Ah, et ass scho vill ze spéit dofir. Ja. Soll es Nein! Oh, Sam. Nee, Daniel war das. Ja, Mann. Oh shit. Du meinst grad richtig überholt bei der Ziellinie. Dir hues do nach geteamwayt oder wéi? Ja, ech hu awer e bëssen. Mech verstinn déi Schäissdreck ëmmer nach un, obwuel ech déi elo virdrun an dem Rennen ausgemaach hunn. Ech muss dann einfach am Rennen muss ech dat am Rennen kann ech dat net hei maachen? Wat soll dat? Wat wëlls du Kann ech maachen? ech kann dat och hei maachen gell oder? Nee. Déi schäiss Steuerung do déi Ja ja dat ass bei bei denge Karts. A wat wann s du den Auto kanns auswielen, du kanns dat och Ja. ausmaan. Hä wou? Ähm dat ass halt wann s du den Auto kanns auswielen. Ah do okay. Da muss ech nach Plus drécken okay. Ja ganz genau, ech weess net wéi genau. Okay, bist du Dreck. Was du domat lo gefuer? Jo, déck déck Kack. Ech hunn et virdrun ausgemaach, wat soll dee Schäiss? Dat dat Dëmmst wat se jeemools agefouert hunn. Alleng dat. Wat soll dee Blödsinn? Déi si wierklech alleguer virun eis gewiescht, ne? Jo. Ja. Also wa mer eng Course keng Top 6 an d'Schnëss kréien, dann hu mer gutt gespillt, mengen ech, okay? Oh mäi Gott. Yes. Hal op. Jo, dat dréckt zimlech op. Plan. Eis Spots sinn Top 3 oder Top 4, richteg? Top 3. Ja, just gutt wann s de dat sees, wann s fréier op enke landest, spams dann. Ja, sorry. Ech hat eng Green Shell. Daniel nach vun eis der drëtten. Ja, drëtten. Ey, ech kann net soen, ech hat dech einfach vun ofgeschoss an ech nach séier entfernt. Sam, du bass hei nieft mir. Ja, ja, ech man dech down. Soll ze steieren, okay. Goldi. Ah, hei sinn der jo puer vun hinnen. Ech hu meng Pflanz. Ech hu Stär, okay. Kee Schock vun iech oder? Nee. Ech hunn och een. Ech falen engem Dräier Dräier Ech si virun der An engem Ah den huet eng den Doldi hannert sech. Dran. No groussen Erfolleg si keng Top 6 gemaach, ech mengen mir kënnen eng Ronn feieren. Hype. An ech hat souguer nach e Boo gehat zum Schluss. Ja mee esou, bon si hunn natierlech emol Top 2, 3 do schéi gebunkert, mee den Daniel huet awer nach e bëssen drop geholl dee Moment. Ech hunn eng Ahnung ween deen Toto do ass. Ja. Kee gudden. Ass mer léicht opgefall. Just nach e Reminder, wann der eng, der däerft am beschte keng Streck duebel wielen, well soss, ech weess net ob si domadder fueren, mee dat ass ëmmer minus 15 gi wann eng Kéier nach déi Wéi nämmlecht wann se Streck. schonn eng Kéier gefuer gouf, Ja. oder wéi? Ja, wann se schonn eng Kéier gefuer ginn Dat ass, heescht, däerft dann och nach eng keng Rennpiste Königlich vun N64 Ja, oder vun déi vu Königlich, virdrun. ja. Do hunn ech den Numm scho rëm vergiess, muss een och net wëssen. Oh yeah. Allez, allez. Okay. Yay. Go. Ah, der wäert 16 den Toto, ne? Mhm. Ausser et geschitt iergendeppes Krasses. Oh, Fehlstart. Oh, vum Daniel och. Ja, do musst der wierklech oppassen. Dat ass hei scho wichteg. Oh nee. Ah, Ah, krieg sorry. eng Ween hei. Ja, war mir, ich hat net gemengt, dass den SC do schon ënnerwee ass. Natierlech. Ech hunn 3 Reds. Das si schon Top 6. Nee, nee, si si lescht. Dann muss ech just Top 5. Okay, muss dein Feld geklaut, domat kann ech liewen, well ech souwisou net hunn. Wat och ëmmer ech. Ah, da kritt Jo, da kritt ech och e Super. Ach, nicht der Gegner Green. Ja. Du wait. Ech der an. Ja, ech hunn dat früher mat der Green gebraucht, den Gegner. Ech hunn de Buhu. Ech hunn zwar un. Nee, Top 4 gëtt schwiereg. Dat ech do nach eppes maache kann. Ech hunn e Buhu. Ech keen Item. So, ech kréien elo en doppelt Item. Okay, Moment. Oh, Buhu. Ech huet eng Boost. Okay, da war dat deng, wat? Nee, dat war deen anere war et. Ah, wéi lo meng Webcam do näischt dréckt. Oh, wat deen hier. Na, Querty wäert wahrscheinlech Disconnect krut hunn. Äh, ah jo, dat ka sinn. Da hatten 10 Punkte. Ne? Ja. Ne, awer net, okay. Punkte sti mol do. Mee ech mengen net, well e gouf nëmmen, e gouf mega Ah, has du en ufanks ausenee geholl, oder ob dat sou. Ech hat e fir d'éischt gewartet an da soll e méi no vir kommen. Mee bon, déi do wäerten Divisioun 1, Divisioun 2 och ëmmer gewiescht sinn mat. Jo, dat dann, jo, iergendwéi sou. Wéinstens Divisioun 2. Si vun eis schon hannen do oder si? Ja, das, das. Ech géif ëmmer oppassen mat den Items. Ja, ech hunn hannescht gekuckt. Lang wär eben hien snipen direkt mat der Bühn raus. Scheiße. Ja, okay. Huet 4 Coursen gedauert, schon mat der Beschwéng. Das sind 3 Coursen an 2 Ronnen. Ech schénge vun hanner kritt. Ah, falsch gedréckt. Oh mäi Gott. Zum zweeten. Ah, ech gleewe bei der ja. Ma ech sinn hei, déi flécke mech hei komplett. Ja, dat war ech. Boah, lass mich erëm mat. Ah, ja. Wat huet deen am Bullet Wheel do? An erëm esou erofgeschmass ginn, datt ech dat Lucky dunn net eens op zimmlech opsetzen an all 12 tippt hunn. Schock net vun eis gewiescht, ne? Nee, nee, war vun hinnen, huet een am Bullet Wheel gerutscht. Wat? Ech? Nee, kann net sinn. Ech hunn eng Brandgedeckt gehat, ja, ja, an da geet all riicht duerch. Ass ok. Top. Ah, Jojo, dat ass awer nach gerett wéinstens. Ja. Gesot, all Course iwwer net äh, Bottom 6, dat ass eng Victoire. Dat ass déi nei Attitude. Okay. Dat guer net sou schlecht. Ja. Naja. Hey. Da maache mer elo en schéine Screenshot. Nice, Daniel. Vernëften. Oh, je... Trotzdem, ech hätt keen zweet ginn, mee nee, äh, Pflanz do, déi bufft mir anscheinend net. Ja, der kënnt op MK Bots kucke goen, wou si dru sinn. So vun Divisions, ech tippen awer Top 2. Falls net mat an der. Jo, mir kënnen och direkt virufueren. Ja, merci. Well ech hätt soss zweet Plaz gehat, sou déi lescht Course. Moment, dass ech kucken, ob se déck. Déi sinn Division 1. Déi sinn Division 1 gewiescht, ja. Ja, ja. Shit. Hey, dann ass et awer Sensatioun net ëmmer Bottom 6 ze hunn, ne? Da schreift hee mir nach. KD an dem. Äh, waart, ech zitéieren, hien hat mir Ah, nee. geschriwwen. Ass et lo FA oder ass et lo den anere Schissi do? Dat ass eng Mëschung aus béidem. Ween huet sech mat Ah, FA sinn allen fir zwou, d'éischt? mengen ech. Do sinn allen zwou Clans, dat geet jo sou gutt aus. Si fuere mat wat fir engem Tag fuere si dann eng K? SCY. Ech hunn op Rosa Déi sinn net, Gold déi sinn gewiesselt. net, déi sinn net Division 1. Nee. Okay. Ja, déi sinn, déi sinn Division 2. Also FA ass Division 1 an déi aner mat deem Tag wou se elo fueren, déi sinn Division 2. Mécht jo keen Ënnerscheed. Du hues jo awer och Leit wéi Jeff, déi si fett Léissels an Dino huet och mat den Réiseg virgestallt. Also eng Mëschung aus béiden Divisions awer, géif ech mol soen. Top 10 Clans aus MK8 wéi U-Zäiten. Wat spillt dann hei Divi Orakel spillt souguer nach. Awer an der mëttelsméisseg. An der leschter, an der leschter, jo, mä spillen awer nach. Jo, ech hat si ugeschriwwen, mee se leider net net geäntwert. Wonnert mech dat déi nach spillen. Jo, déi esou Flemmi, esou Leit wéi déi, an haten se nach ëmmer en zweeten Hollänner. An déi haten och Splatoon gespillt. Ja, mir haten déi eng Kéier Splatoon och getraff. Bis op Liquid haten déi awer heiansdo och gutt Spiller. Ech mengen esouguer en Empire haten se eng Zäit laang mat gutt ass. Déi gutt ass vun der. Dat hei ass eng Pony eng Streck. Ma ech hunn 3 Euro. Gesäis eben elo eng Kéier an sinn eis déi zwou, dräi Instant iwwerholl ginn. Hä, wou kommt den Horace hier? Okay. Sorry. Mee nach Froen Iech, leeft et flësseg bei Iech, laggy oder sou? Munch Plazen do géif ech all Dag Ja, mee elo net sou extrem, weess de vläit. Sou weess de Mario Kart Wii war heiansdo méi schlëmm. Si vun iech véiert elo, has de gesot? Ja, ech si véierten. Okay. An du bass drëtten nach, ne? Ah, sou. Bon, wann der gutt fuert, da kënnt der mat de Schroofsen SC huelen, mee ech mengen, do sinn nach kleng. Ja, cool. Ja, kleng an och. So, deen hannert dir sech schwer. Ja, der kann, der kann. Nee, nee, nee. Okay, dat, ja, okay, dat ass. Net gemaach. 3 Schwongs an dono kënnt nach äh, dono kommen 3. Ass ee vun iech 7, 8 oder sou? Ech si 7. Ech bin bal Zweete ginn. Ah, ech hat nach mir haten Zweete ginn. Oh, lo hu mer Screenshot, datt de Jeff Leschte ginn ass. Mir kënnen ophalen. Ja, schengen. Dofir war de Match schon derwäert, fir dat ze gesinn. Ja, du, ech muss awer soen, fir dat mir lo mir quasi ee Joer oder souguer zu zwee Joer net méi gespillt, dat ass net, dat mir do einfach an engem Feld fir eis fueren an si an engem fir hir. Nee, am Ufank, am Ufank hat ech déi Angscht, oh, den éischt, déi éischt Rennen, mee elo esou geet et, also et geet einfach ze schnell, also keng Ahnung, ech war grad nach, ech war virdrun um Bou, du den zweeten, ech gouf vun Du eppes mierks, mir hunn getraff, mir hunn geil alt, ja, unzemaachen. mir hunn alt d'Situatioun, do, do kënnen, do si mer einfach iwwerfuerdert direkt, ne. Ja, dat ass halt net, och net grad einmal zu zweet, du bass, du da 4 Stéck vun hinnen hannert. Dat Mee ech hunn halt d'Hoffnung, wa mir wierklech an, ech huelen un, dat se awer eng Division, eng, eng Liga maachen, wa mir do an der ënnerschter Divisioun e bësse matspillen, dann kann dat awer interessant ginn, wa mir och um Ball bleiwen, heescht dat, ne? Jo, wa mer um Ball bleiwen, jo, wann net, Ech hätt dann. Bock drop. Ech hätt am Fong och Bock drop, sou eemol an der Woch sou sprécht jo am Fong an näischt dogéint. Yes, wa mer och herno emol d'Division als leschten ofschléissen, keng Ahnung, dat domadder kann ech och liewen. Mir ass et am Fong och egal. Mir haten et mengt och deemools sou gemaach, ne? Ech ech hätt et och am Fong deemools hat mer jo hat mer jo opgehal, mee dat war net well d'Spill mech am Fong genervt huet, war éischter de Steven dee mech distrackt Jo, hat. et war jo, et war jo intern wierklech, de Jeff ass do dräimol duerchgedréint mat eis, wéi hien ëmmer Éischte ginn ass oder sou. Du ass déi och erëm gelieft, mä et war esou Geschichten. Hien an de Steven haten sech och déi Dauerhaft. geholl. Dauerhaft, dat huet guer net gebockt. Genéiss, genéiss déi Zäit, dat ass da schéin fir mech dann. Jo, et wäert net laang, et wäert net esou laang daueren, mee. Nach schnell e Screen maachen. Jo, fir den Handy. Okay, de Spot Dat mat den Dräier, ech muss zwar soen, dat ass e bëssen nerveg fir ze weess, wann déi einfach esou erauskommen. Daniel, ech sinn hannert der drëtten. Absolut. Ah, fuck. Sidd dir 5, 6 Bots oder sou? Sinn 5. 1, 8, 9, 9, Sinn 10. ëmmer éischter. Oh, deen trollt ronderëm wahrscheinlech just. Oder dat. Hat en net eng Zäit laang, dass dat mega laggy war wierklech? Dat dat war mega geil. So, iwwerhol dir mol. Ass nach een aachte vun iech? 6. Drëtten, véierten, wéi och ëmmer. Eescht der Leck ass dran. Oh, den ass nicht am drëtten. Oh, ech muss éischten. Oh my god, voll vill. Nein. Oh Gott. Ja, Mann. Oder dach, ech sinn éischten. Lol. Ach, sorry. Okay. Ech wollt Wat war bei dir elo geschitt, Erik? Ween huet dee Bumerang geschoss? Ech, ech. Ah, shit. Sorry. Der Drëtte ginn. Wierklech? Oh mein Ja. Gott. Obwohl et hat. Äh, ech hat geduecht, ech hätt heen och nach krut. Jo gutt, sorry. Ja, du Na, krus. also, Nee, den, den, den Erik krut heen an du hues du den Erik getraff, also huet sech egaliséiert an Ech, hues den. ech hu kee méi getraff. Ech nee, ech hunn ech hu si zwee Ah, getraff. okay. Mee hee war e bësse wäi, hee war e bësse méi wäit. Well si waren zu zwee Wien huet déi riets, 3 ech. Reds geschoss? Dat ware si, well mir Op der hate. drëtter Plaz. Mir ware 5, 6. Dat war, dat war si. Ah, dat war si, okay. Bon, sorry Eric. Ass ech. Äh, War, war, ass halt nerveg, dass et vum meeschten Team kënnt. Gewinnt duerch War- Well, well Daniel war éischten an dann nach een drëtten. De Ben ass Ja, ech hunn alt déi drëtt iwwerholl, mä Ah, et wär. ah, du bass awer nach drëtte ginn. Mir hätten zwee, mir hätten zwee, dräi, véier gehat an d'Course wär gewonnen Ah, okay, nee, gewiescht. dann ass jo gutt. Nee, well ech hat geduecht, dass lo zwee Stéck vun hinne Ech war virum genau waren. hannert, Nee, ech hunn nee. no lénks gezunn an ech hu mat der Piranha-Planz e bësse Ah, gesprint an Ah, ech hunn okay, dann iech ass jo nach. War am Fong nach déi gutt Idee, déi bescht Idee, déi ech konnt maachen, wëll soss hätten de Sam eis zu zwee mat dem, oder besser gesot, hätten dräi Leit mat dem Plan Ech, konnt. ech hat geduecht, si wäre lo zu zwee viru Nee, ech hat dech just Never elo, hell, das hat. ech mengen, et war eben elo. Ja, ech gesi lo nëmmen d'Rosa Gold Peaches. Mä vun der Rechnung hier wäerte mer wahrscheinlech nach een 10 Punkten duerch déi 10 gerappt hunn, well ech eben een nach iwwerholl krut doduerch. Ech mengen, jo, ech mengen, se schonn war. Mee ee Punkt ass elo net d'Welt, also dat ass. Oh Gott, gell. Wär eben Dee och, Rape. wär eben gutt, Sam, wann s de esou Saachen och dann usäis, dat kann den Erik och kënne eriwwerzéien an dann du has den eenzelnen Drock. Also dann hätte mer wierklech 2, 3, 4, 5 oder esou Spots gehat, wou du Awer ech hunn e Steen fonnt als Kolleg. Ech hat e Blue. Eng Bob-Bob ass verpasst. Kann ech Blue asetzen? Ja. Ja. Hei mierks de eben Time Trial Differenz. Där Streck hei bei voll. Ech muss mol erof fir den ze feieren. Wat mengs de wat ech schon op Bike eng dat si awer Dat war ech awer net oder? Wat hues du Erik? Si sinn éischten oder? Ja ja kanns du Ja mee dat trëfft jo jiddereen. Deen ass ze stäerk. Ech war Op op Wéi kanns du dat de Ferry noch méi schnell wéi ech ass, de mat mengem Schrumpf, gell? Dat war net gutt. Keng Bottom 6, also dat war gutt, wann ech gleeft. Ah, ja, ja. Ech verstehe emol net, dass de Ferrari méi schnell war wéi ech war. Wat sees du? Ech war mam Goldschrumm an ech mam, ech hat. Fir de Grand Prix hei. Ech hat d'ganz Zäit de Schrumm, gell? Joé, du kanns dech dann net ëmmer op eng Zeen sou. Ja, hien, dat ass doch en Rocket League. Looss dat dach sinn. Wat geschitt ass, ass et geschitt. Nee, wann s de dech eng hallef Stonn driwwer elo oprees, de ganze Match, dann vläicht ännert sech dat. Hien ass lo nach bei Feelere vum éischte Grand Prix. Nee, ech mengen elo grad. Ja, mee dat ass egal. Egal, dat ass Mario. Ech verstinn net, dass déi esou kuerz esou ofgeschwächt Oh, hunn. dat Wayne! Oh! Ass okay. Äh. Et huet awer gedauert, huet mer och scho rëm Angscht gemaach. Den Teufel mit dem Namen ze nennen. Ja. Kann ech hei all Website treffen? Dat mécht da guer kee Sënn. Eng ginn hanne. Ja mee deen besser kommen. Dee kënnt jo iergendwann enke erof. Ma muss e recht man. Iergendwann. Ja ganz genau. Oh, du kriegst 3, 3. Wat sinn eis Bots? Keen 10 eeleften. Véierten. Hä, wat? Déi ganz nei Items, dat ass null fir Clan Wars, so null. Ech mengen si sinn méi staark. Hei sinn ëmmer getraff. Op der drëtter Plaz sinn se déi Ech kréien alt 6 net Blut, ech fühle mech verarscht. Mir si mol 9 awer et war wéinstens eppes. Ech mengen dat ass den éischte Blooper deen jeemools am Spill komm ass. Nee, et war schonn eng Kéier een. War schonn eng Kéier? Ja. Ja ok, ech hunn e Blue Shell. Dann si se 5 dofir. 4. Oh, fuck, de Blue Shell. Du hues awer do riskéiert dech selwer nach ze treffen, gell? Kann ech Blue aktivéieren? Ja. Ja, ja. Joey, du wärst doch geklappt. Ja. Nee, schon. Ey, dat do ass wierklech sau. Ey, Alter, Sorry. das ist dicke Schau. Ah, ja, warte. Ich würd von mir sprechen. Daniel war schwer. Ech si fënneften. Ja. Ech nach zwischen gewunn. Si Bottom 2, dat war eng grouss grouss Victoire. Oh damn it. Ech si wéinstens nach Zweeten op der Lëscht. Op der ganzer Lëscht. Erëm e schéine Screenshot maachen. A wann s de Zommie mëss, mer verléieren och net elo esou extrem vill, wa mer wierklech awer ëmmer do mat 20 all an der Géigend hänken. Da just eben den éischten op den zweete mécht 20 Punkte scho bal. 15, 16 Punkten direkt am Aus. Mee bon. Oh, sot mer wann Jo, se ganz direkt erëm viru man, hie schreift och näischt an et si jo och keng Disconnects, dat ass och ëmmer gutt ze gesinn, awer dat do keng Problematike sinn. Näischt ze feierlech hei. Ja, ass ok. Ass nach, ass nach e Gramm. Ech wiessele just lo Rosalina. Rosalina. Ech hat elo kee mam Stär zum Schluss do getraff op der, der Streck. Nee, ne. Ech krut den Schluss an so einfach so random déi Dräier wetzt, dat ass dann dat ass och komplett déi. Ech hu just net komplett verstan, dass wierklech puer Ex-Fransous sou gutt geleckt. Well en ass vun deem Dénge getraff gi vum Derato, gell? Da war e rofgefall an d'Waasser. Okay. An da war bemol se viru mir mat 3 Reds, gell? Da krut ech alt an d'Schnëss. Dofir sinn ech och Zéngte ginn. Weess schon net méi wat fir Strecken ech scho gefuer sinn. Hemklapp. I rule. I, I rule. I, you rule. Breath of the Wild Rule. spillen ze goen oder wéi? Genau, ich spiele Breath of the Wild. Ja. Ja, dat ass wierklech Mario Kart Community. Jetzt fir d'éischt kriss de gesot fette Léis an da kënnt eng aner Ekipp komplett raus. Dat, Ja, dat war schon ëmmer sou. dat war ass Geil, genial. dann Ja, hin. mal schauen. Oh mein Gott, Da war reported. schon zweet Kéier. Reported. Ja, dat war Zoufall. Dat war Ja. randomized. Ja. Zoufall ass jo kee Problem. Ja. Also. Wann der wierklech keng Ahnung hutt, wat der wielt, ëmmer random wielen, da maacht der näischt falsch. Ech hat schon ëmmer nach kann erinnern, wéi mir CW gefuer sinn an dee schreift mir selwer, mir spille mat L-Reegelen an de Match geet un an zellen einfach zu zwee schon eng Eiso. Dat ass scho sou en japanesche Spruch, obwuel d'Amerikaner sou wéi déi sou eng Zeen. Ech hu scho ech hu scho geduecht, ma wierklech, dat lo dann eescht? Déi L-Reegel steet einfach fett keng Sou schon Eiso. 3 Greens, kuckt dat der net gar net. Ah sorry Chris. Ja, ja, ja. Ech weess net wat ech mat dir soll maachen. Ja. Dee Link ass jo iergendwéi vum Himmel, gell? Nee, dat sinn ech. Ah, Dat sinn okay. ech. Oh, die Bombe. Oh, die hat mich getroffen. Mal lénks eng Red Shell. Ja, schon noch eng Alter, die Fans. Das ist ja nicht Schelling Bomb. Ech kréien der nëmmen Eisen, aus deem ech näischt ufänke kann. Oh, déi sëtzt hannert mer, hä? Oh, pass op, an krut ech dech elo? Ass ok, ech sinn ënnerwee gewiescht an Einfach erëm eng Ah, Bomb. okay, dann net fir net getraff ze ginn, mee dat scheint der näischt ausgesat ze hunn. Wéisou hunn ech déi ganz Zäit d'Fenster op der fënnefter Plaz? Haaptsaach ech zielen déi eng Persoun an ech treffen eng aner, sou dat ass ëmmer kleng. Okay. Eng Green Shell op A. Blue Shell, ech setzen se. Ass net am beschten. Oh, ech hu mech getrifft. Ah. Keen anere, gell? Ah, déi Feier. Passen, Bild. Mä braucht en. 6 oder ass nach een? Nee, ech si Ja, 5. dann ginn. rett eis alt Bottom 5 ze ofwiesselen. Do ass iergendee rausgaang. Ah nee, kann erëm eran. Ja, wat dat elo war. Gut, ob dat vläicht. Keng Ahnung, wat dat elo war. Vläicht ass et och elo de Bot, dee fiert. Ja, okay, dat ka gutt sinn. Okay. Oh, fuck, geil. Ah, déi Streck. Da giff de Yann sech freeën. Dat waren nach Zäiten. Ah ja. Streck komm. War doch nach eng zweet Streck wou en Disconnect krut, nee? Ja, wat war dat? War dat net Bowser's Festung oder wat war dat? Ech mengen jo. Ja dach, dat war Bowser's Festung. Ich dat nach weess, dee Schäiss. Ja, sinn. Oh, what? Ah, shit, sa Bremse op den. Sorry, Sam, war mir. Na Schrumm kascht mech net vill. Ech eng Feierbunn do. Dee spillt wahrscheinlech während deem grad och nach en MKW CD. Wahrscheinlech. Ech mengen dee leschten ass zwar Bot vun ZH Ja, stimmt. Ja. Ja. Nee. Ich kenn immer Münster, das hat viel zu viel. Nach ëmmer net. Ah, keen Item krut, nee, well d'Spill sou blöd ass. Ah, Jo, an 3 sinn ech hannert dir. Ah, du bass. Also op, ech komm mam Bild. Ja, soll déi Deck. Übrigens ist oh, bald Street Temperatur. Nee, ech ginn och keng Dreckssachen. Oh Mann. Ech hunn ech hunn em säi Goldpilz geklaut, dowéinst krut dat ech net. Also dowéinst ass en nëmme no vir komm. Ah, da ass du da sou Bonbon. Se wäert säi Bonbon do no vir gespammt hunn dann. Keng Ahnung, ech weess et net. Ech hunn awer säi Goldi geklaut. Ech hunn direkt Buch, ech hunn direkt duerchgespammt, wéi ech gesinn hunn, datt hien e Goldi an der Hand hat. Et huet wierklech geklappt. Ech hätt zwar och nach well Bock op Babypark, muss ech da soen. Scheiss. Als gudden Ofschloss. Jeff weess sech Jeep. Jo, wann awer do net Éischte gëtt, da sinn ech enttäuscht vun him. Sou wéi bei deem EWK wou mer IL gefuer sinn géint WK wou de Jeff lescht ginn ass iergendwéi op TF an WK dann op am am Steam gesot hu Jeff what letzter op TF? Da bin ech awer sehr enttäuscht von Jeff. Da si mer, mir hunn esou en plus fir heen misse wielen oder esou ze bei eis an de Matcher wéi nach Bass war. En huet se meeschtens zu versemmelt dann dach. An déi déi Streck konnt ech war wierklech jo géint WK huet souwisou net wierklech vill Spaass gemaach. Nein, oh Gott, du bist echt der Platz. Easy fail. Bumerang eng Kéier. Komm einer. Friess Bumerang. Friess Bumerang. Trifft sech och géigesäiteg ganz fort, gell? Ah, wéi een mech gekillt. Ih, déi Red Chat, dat geet mir sou op de Sak. Scheisse. Alter, wie... Oh nein. Ja. Die Bananen, ja. Das ist irgendwie schon komisch, ja. An der Luft getroffen. Was Unschweres. Oh. Ich das Bist du disconnected oder bist du Nee. Das ist komplett, das ist komplett nur links gesprungen, sie gestellt. Nee, Bro, kannst du. Let's go. Ja, stimmt. Einfach so. Nur noch. Ich bin ja. Kriss zweeten do, ne? Oh mein Gott. So, ich der so. Oh Gott. Nee, die Feier. 50 nach. Oh mein Gott. Komm, net lassen. Ja. Ich war die ganze Zeit op der éischter, zweeter Plaz, da sinn ech nach siwente ginn an leschter Ronn. Awer Reaper ass zweeten. Na, Reaper huet gutt geschafft. Excitebike Esport Lounge Gefill, déi verschweicht eis eppes. Ah, dann halben. Mir sinn haut zu 6 gewiescht, ne? Mhm. Solle mer déi nächst Deeg mol intern 3 v 3s dann mol maachen oder sou Zeenen? Jo. Och mal. Ech gi ech, ech gi mol bäibehalen, awer pro Woch op d'mannst ee Match eng Kéier ze spillen, vläit ëmmer Freides oder Samsdes, jee no ärer Loscht. Dann awer och intern, wat mer am Fong als Platoon nach ëmmer wollte maachen. Mä hei hu mer jo awer 6 Leit, dat heescht kanns 3 ewéi 3 starten. An als Platoon mécht et kee Sënn, mä am Mario Kart kanns de och sou awer spillen. Wann dir eng Kéier en 3 ewéi 3 oder 4 ewéi 4 wëllt spillen, ass et och schued ze soen. Ech denken elo bass du zum Beispill net do Eric, sou och wéinst méi Streem vu Leit déi wéi modifizéieren. Ech kann och doheem bleiwen. Ja, da muss man just soen, wann dir elo sou awer motivéiert sidd fir et nach probéieren, da musst awer och just agesinn, mir mussen nach vill un eis och schaffen am Fong. Mee et ass awer net dat mer komplett ënnergaange sinn. Oh, Bowser, de Bub. Nee, dat ass net geschitt. Ech sinn einfach nëmme ech an déi Streck hei, dat kann ech net vergiessen. Shit. Déi Streck hei ass wéi sou. Kënnt dir weg hei mat deem Mëtten ech kënnen dann. Déi Streck hei dru kënnt ass einfach de gréissten. Dat ass einfach meng Ween ass Lieblingsstreck. fënneften? Ween ass fënneften? Drëtten. Ja. Ech hu Google. Nee, Blëtz. E Blëtz oder wat? Wär just gutt wanns du och gesot häss de giss Ja, dat war net schwer. Dat Ja, war dann bis setzen an. Ja, ech wollt, Ass ass ok. War et Erike war. Normalerweis hu mer bei esou Saachen an der Zäit ëmmer Counter oder esou gemaach. Du muss dee festleeën, deen halt de Counter mécht. Ah, Bruder, ich muss oppassen. Ech schon die ganz Zeit. Bass du Éischten? Ween ass fënnefte, sechsten? Ja. Siwenten. Ech wëll déi Kéier iwwerliewen. Dat kéint esou gëps ginn. Okay, dat gëtt näischt. Kéier, Kéier zu Stronk. Ah, natierlech Schock. Ja. Nach Kéier gesinn. Dee Schock war geil. Wow. Ass ja. Chef mech wierklech nach krut. Ja, dee wäert gapse mat eis de ganzen Zäit. Majo, GG. Sechzeg Punkten, wëlls du mech verarschen? Hu mer och grad esou geduecht. Ëmmer Ech éischter. ass éischte ginn. Ja. Ass éischte ginn. What the fuck? Kënne mer liewen. Yes. Uh, ech hunn 800 Mënze gesammelt. Ui. Voilà, da maan ech d'Opnahm och elo zou. Dir kënnt nach eppes soe fix. Ech ginn Moin, äh, Adi. Ja, merci. 3, 2, 1 und tschüss.